Para la gente que no sabe, ¿cómo era la Hacienda Nápoles? Mira, la hacienda eran 3.000 hectáreas, un lugar con 27 lagos artificiales, con más de 100.000 árboles frutales. Wow. Teníamos nuestro propio aeropuerto, helipuertos, canchas de fútbol, de tenis, más de 10 casas alrededor de la propiedad, más de 700 empleados. Ya no 700 empleados en la casa. Ya no había más nada para comprar, o sea, todos los lujos que se te ocurra, ya no, hasta ropa para los invitados manteníamos por si te olvidabas de empacar tu maleta, y casi todos se olvidaban de empacar la maleta cada que los invitaban. Entonces, y un zoológico enorme parecía África, ¿no? Teníamos hipopótamos, jirafas, rinocerontes, elefantes, hasta nuestro propio parque jurásico